Amang Batara Guru. Merhiti suara ni uding-uding kami. Taripar sedala sahat. Alu-alu nami tu amat tadi bata. Nanay sa punon na dihami. Ragam niya kapasu-pasuna. Atong neng pakyon nami jo amang uning-uning kami. Pasah bang. Jonok. Abang Batara Guru. Noang pila mulon namin panortoron namin di parsarumot taon ni Dainangon. Ada orang sojar hupita hami godang nami amang. Asa parjolo jo alu-alu hodamang. Tomata de bata. Asa tung di pasar kami nasa pasu-pasuna. Gabi pangalapa pasu-pasu. Di ulon na besa dari on alu-alu hodamang ma. Tomata de bata. Gabi jala horas uru tidak mamuse. Asa tung takas marsaringar suara nami nami damang ulahon non jala di parsahalai amat tadi bata alu hodamang maju tu situan na torop tu amat raja nang inata sorry pada alu hodamang tapoton gabi jala horas asa tung di parsahalai akan damang ulahon dapat sawan na tua-tua tu madu du donokor si marhalosi asa tu kora sa menong suhut suang soni na makobasi atong asa manupa akasahalani akan na parjului alu-alu hodamang tuboras pati ni huta atong mulai tema amang padi nami Batara Guru atong sahak matutu alulumi tu amata de bata nuang pemulon nami ma panortoron nami amang Batara Guru asa marmula na denggan mula nauli mo di pinopar ni Dainangon tuari na menguton mula ni nadenggan asa taka suso pahami akan lihat na lolo amat taraja nang inata suripada tarlumobi amata de bata ang gia tutu marsahala hami di namang ulahon pakyo nami mang uning-uning kami asa didok na tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa permulan ni huta perserahan ni zolma perjabu naman udal hodolo madopak kota utoba badamang di hami godang mula-mula godang sobalas ihutoma tu godang sahala Mola tema amang pada nami nuang pe satu takas lihat di hami panggabian lihat parhorasan di parsar mau tahun ni Dainangon pitau nami ma amang godang nami asa tung badamang ma godang lihat di dok na tua-tua binuat tanu lihat binait tunggap pasu asa tung takas jo hami lihat di hami bahkan ni Dainangon dalam nami mangido pasu-pasu sana mata debata badamang di hami godang lihat
Mulai tema amang pada nami. Gali mak gali. Nuaing pedi hita na maramarangi di hita bunan ya suton. Neon tapi tama mese godang tak. Ala na tua ton opu juni kabaru lubang galon. Nunga takas besi gajang umur. Dohok si torok pinopar. Atung dapok di hita pinopar na tuari na menguton. Di hita di pudian na. Asa dapok songon nedok ina tua. Tio di sumur gajang ait di bondar. Asa tung takas hita si gajang umur. Jala takasa si dia pinopar tuari na menguton. Asa tung tading tua. Songo tua ni day nangon.
dihita pinoparna tuari na minguton sonari tapi tama songotor torta alai molo petung dengan tabehi tama make partikian tapi tama godang tate amang batara guru paru gunung na malo di partikian on di pasar rumah toni denangon asatung tading tua tading akasahala nauli asatung takasami siga jangumur si torok pinopar dos rohanami asabay damang madihami si torok nidakana si torok niratingna rugun nang bulungna tabor nang bonana asatung torok pami na maramaranggi torok nang baru nami jala takas dos rohanami papungudabang mata tu godang na sapur tu godang na saruma tuai na marnini marnonoi las ihu todamang may ima godang ritar-ritar nang godang ebas-ebas dihami sadahuzo turun dapat todamang mak jadi dihita namar dong tubuh terlumobi ma di tubuh ni denangon boha adong lebih kasih pitota anak ni denang bawa puni lopung ati boha adong songona dia songona selok di rohamu menang nada terbuka ser rohamu na nunga be dos marohata jadi upasata itu dong tubuh nabi adong di kota Medanon boha kana ni denang pinoper ni lopung adong lebih kasih pitota apa fibrasa anak ni denang tacar ma kulala tasatan nak semakai waktu tak. Oh. Jadi ido na ho patakas manang na bohape terlumobi dihita siya dahasuton malo nga tapiton taberati nga datusi malo tapita godang marhusip terlumobi di anak ko ni daerah berarti nunga datusi nunga siya duita jadi mulai ate ma negosya mang padinami di doa ka pinopar ni dainangon ala tutakas dadong setiap bulan ni dainangon marhite punggah homasan nang puro-puro na balga alam tung susanga di pabuan nak kau katu pinoparna asabe damang jodi hami godang namar husipi gabi no pangari karina
Dihamu amang permusik nami. Gabi mang gabi. Ala deng ro nama raja ni hula-hula nami. Do akau duran na suang-suangan itulah robot nami. Beda mang maju panumun nai. Dia mau pargual perkoci. Gabi mang gabi. Ala neng pasaton ulos na mahami tu paparan ni nabaru namion. Baik damang magodang mula-mulai padumu matu godang sabai dohot liat-liati. Gabi mang gabi. Asa lihat akapakabian dia perhorasan di paparan ni nabaru namion.
No, no. No, no, no. Diatur, diatur. No, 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 no. Jom, no. Nah, dong. Nakot tu gijam. Nama lagi. Apa nama lagi? Nakot tu gijam. Apa nama lagi? Idea dolaya. Siap-siap. Tui boto di nama lagi. Siap-siap. Tui boto di nama lagi. Boto di alamon. Namporu muda, namporu muda. Tuna marro atubu. Tuna marro atubu sekalike. Ya. Dulu pada Pak, dulu. Super Sound. Super Sound. Wah, ini adu hutun. Bukan sekau. Ini tahu lagi tu, wah. Dasar batu dah mulai siap kena tulang. Lupa batu. Ulos siap kena tulang. Lupa batu. Dipersiapkan. Kona tulang lupa kau. Kona tulang lupa kau.
Iya. Pagkasalungan baik pahompu. Pahompu siya anak, pahompu siya baru. Horas, horas, horas. Jadi pinangido tuhamu akan Na partusi. horas, horas, horas. Jadi Musik no bartusi.
sitio bina itu panuhatan. Baik damang ma ay sitio itu las bodo mematu hasatan nih. Baik Maharaja. Jadi di hamu akabur